Jest. Znate svi, on mi od jučer sa Tuluma, još se nisam oprao, ne? Neka cura mi je nacrtala, nemam pojma. Što sam vidim se sad oprat. Ovo tamo iza je Balkansko more. Poljske smo na sjeveru. I čuo sam da je žuja nestala. Tako da sam morao doći tu sve do Balkanskog mora, ono ne, radi toga da naći žuju. I sad idem se baciti tamo. Ovo tu nemojte pokušati ući. Malo, kužem. Nije toliko hladno koliko sam mislio. Jer sam ja toliko pijan da nemam što nije hladno. Ali dobro. Nešto da vam kažem, da dođete na Balkansko more.